facts. Idol John, go ahead. Nakiya pagpaset dagiti Child Development Center iti Iliti Burgos ti maika 15 a cycle supplemental feeding para kadagiti sa gastot ina mapulong agbasbasa iti daycare centers iti nagsaong ili. Sa itiket babae na ti programa iti gobyerno nasyonal tapnon mang pasayaat ken mang sustener iti nutritional status dagiti ubing particular dagiti naka-enroll iti Child Development Centers kaspaset ti kontribusyon iti Department of Social Welfare and Development ken iti Early Childhood Care and Development Program. Kalikaguman na ti nasawa feeding program ang mapagtalinaed na sa at dagiti ubing ken maliktikan na ti malnutrisyon. Kasanguanan ang naibunong dagiti taroon kadagiti recipiente ket naangay ngayon on na ti orientation. Ket dito nga nailawlawag dagiti rumbeng aramiden dagiti child development workers kasi tinapintas kinadalos a panagpreparar ka dagiti maluto panagsagsagan na iti recipe iti kada aldaw ken nasken a maalaan ti aladawan dagiti ubing kabayatan amang manganda ken daytoy ganwat ket agpaot iti negatiye sangagasot ket 20 nga aldaw. May palagip ng itas nga bulan na ti Hulyo kat masal celebraran ni Nutrition Month.